Komið sæl. Málfríður Hrund Einarsdóttir heiti ég og ég formaður Hugarafls. Mér langar svona aðeins að segja ykkur, ég líka notandi, segja ykkur svona aðeins sögu af því. En ég hef notað geðheilbrigðiskerfið eða var notandi af því síðan 2005. Þar sem var að hrjá mig var mikið þunglyndi og kvíði. En ég fékk aðstoð hjá Landspítala, bæði í formi innlagna og svo seinna á hvítabandi sem var þá göngudeild. En ég leitaði líka til heilsugæslu, ég var með geðlækni og með ennþá. Ég leitaði líka til sjálfstætt starfandi sálfræðings og síðar á Reykjalund, en endaði svo 2010 í Hugarafli, þar sem ég náði í minn bata og fór svona verulega að rísa með tímanum. En sem sagt, ég hér komin til að segja fyrir hönd notenda, til að segja frá því, og vegna þess að ég kjörin af hópi notenda, þeim hópi sem ég tilheyri, sem Hugarafl. Og ég ætla að lesa upp hérna fyrir ykkur það sem ég búin að setja saman. Það ekki glærur og ég ekki komin hér til að skemma partíð. Ég að segja ykkur frá sjónarmiði notenda sem ég hef talað við. Förum aftur 15 ár. Hugarafl var þá stofnað og var tekið fagnandi í íslensku samfélagi. Samninganefnd og ráðherra studdi okkur alla leið og vildi hleypa nýrri leið samfélagslegri geðþjónustu. Þar var farvegur og rými fyrir nýrri nálgun. Margur hafði beðið breytinga á geðheilbrigðiskerfinu, bæta þurfti réttindi og þjónustu og nýjum straumum var fagnað. Allir voru tilbúnir, notendur, aðstandendur, fagfólk og alþingi. Hugarafl ruddi brautina með hugmyndafræði Valdeflingar í farteskinu og kynnti batanálgun til sögunar. Samfélagsgeðteymi geðheilsueftirfylgd eða GET var á sama tíma stofnað og það var ákveðið að þessir tveir hópar gætu unnið saman, fagfólk og notendur með reynslu af geðrænum veikindum og þjónustunni. Notendur vissu líka hvað hafði virkað og hvað ekki til stuðnings í bataferlinu. Hugarafl og GET lögðu ótakmarkað til samfélagsins fyrir lítið fjármagn, ómælda sjálfboðavinnu hefur verið unnin og opið hefur verið fyrir alla landsmenn. Og ég vil minna á það að aðferðir geðheilsueftirfylgdar og Hugarafls eru gagnreyndar aðferðir, þar sem voru innanborðs sálfræðingar, iðjuþjálfar, félagsráðgjafi og svo notendur. Og valdefling mælanleg. Hún mælanleg auk þess sem við höfum fjöldan allan af reynslusögum. En þessi reynsla og þekking nú hunsuð af heilbrigðisyfirvöldum. Og mér langar að bæta inn í líka þetta með gagnreyndu aðferðirnar. Það hvað með reynslu notenda. Hvar hún skoðuð? Og ég spyr mig að því. En geðheilbrigðisáætlun sem ræðir í dag metnaðarfull og full af flottum fyrirheitum. Það margt þar sem við þekkjum sem höfum náð bata okkar í Hugarafli, notendur jafnt sem fagmenn. Með því að leggja niður GET sem bjó yfir gríðarlegri reynslu að vinna með þá hugmyndafræði sem kveður á að unnið sé eftir í geðheilbrigðisáætlun, valdeflingu og sinnti 1000 manns á ári í samstarfi við Hugarafl, beinlínis farið gegn áætluninni sem við tölum hér í dag og mér það hreinlega hulin ráðgáta hvers vegna. Já, ég segi það fullum fetum þó sett hafi verið að fá ný teymi, þau vinna einfaldlega öðruvísi. Sama hve mikið fjármagn sett í það, þá verður þar ekki til samfélag þar sem fólk finnur sig tilheyra og samfélag sem einstaklingur fær sinn tíma sem það tekur til að ná bata. Það verður ekki til samfélag þar sem valdajafnvægis gætt í hvívetna. Nýtir ekki upp á opna þjónustu sem einstaklingur eða fjölskyldur þeirra geta leitað á eigin forsendum. Ég hef mína vitneskju frá þeim notendum sem nýttu sér þjónustu GET og þeirra sem nýta sér ný teymi heilsugæslunnar í dag. Máli mínu til stuðnings langar mig að koma með dæmi raunveruleikann í dag og hvernig var að ná sér í þjónustu hjá GET-teyminu og Hugarafli vegna geðrænna erfiðleika
fram til 1. september 2018. Tökum eftirfarandi notanda sem dæmi. Þá fann notandi fyrir mikilli vanlíðan sem var til þess að hann einangraðist heima hjá sér, fullur af kvíða og þunglyndi sem lamaði hann á stundum. Þessi notandi hafði heyrt að það væri staður sem hann gæti gengið beint inn á sem væri ekki með nein flækjustig, því öll símtöl og allar læknaheimsóknir voru of mikið í vanlíðan. Hann fer á þennan stað og spyr eftir langa samræðu við hausinn á sér, fullur kvíða, hvort hægt sé að fá aðstoð. Hann boðinn velkominn, samdægurs honum boðið að koma í stutt spjall til að útskýra fyrir honum hvernig þessi staður virkar. Hann megi koma á sínum forsendum, þurfi ekki tilvísun eða neina pappíra upp og að mega fá þjónustu. Kvíðinn minnkar, en hann agndofa. Þegar hann spurður hvort hann hafi einhver áhugamál eða einhverja styrkleika, hvað var eiginlega að gerast? Svo fjölskyldu hans boðið stuðning í kjölfarið. Hann spyr þá hversu lengi hann fái þessa þjónustu og fær þau svör að það sé engin tímatakmarkanir á þjónustunni. Svo sér hann á þessum stað fullt af fólki, venjulegu, vinalegu fólki sem gefur honum bros og heilsar. Þangað ætlar hann að koma aftur. Hann fær þarna strax þjónustu, ekki settur í box, hann ræður förinni, hann velur hvaða hóptíma hann vilji fyrir sig, hversu oft í viku hann mætir og hann biður viðtal við fagmann, sem hann fær eins fljótt og unnt Hann tengir þátttöku sína við önnur verkefni í daglegu lífi. Þá daga sem hann bíður eftir viðtali við fagmann fær hann viðtal við annan notanda sem hafði mjög svipaða reynslu og hann sjálfur og finna þar aðra mannesku sem þekkir það að loka sig af, skaða sig eða vilja ekki lifa en hefur samt náð sér. Það gerði svo mikið fyrir hann að hann vildi hitta hann reglulega næstu mánuði. Notandi þurfti nefnilega ekki að flýta sér að ná bata eða líða betur. Hann fékk sinn tíma, kemur á sínum forsendum í virkni við samfélag og finnur sig tilheyra hópi. Hann mætir í sálfræðitímana sína og finnur að sálfræðingurinn vinnur eins og jafningi. Veit ekki betur en notandinn en saman finna þeir út úr frestunaráráttunni sem hefur þjakað hann. Einangrunni sem hann komin í og þann ótta við að taka strætó. Já, fagmaðurinn fer með honum fyrstu strætóferðirnar. Þarna mótar notandinn sína framtíð með bakland út í samfélagið. Nú, ef það kemur bakslag, þá kemur hann bara aftur inn í þjónustuna, þarf ekkert að bíða, kemur og hittir sína félaga aftur, hvort sem notandi eða fagmaður. En baklandi hefur hann alla leið út í skólan aftur, nú eða vinnuna sem hann hefur ekki getað sinnt lengi. Í dag þá hinn sami notandi á ferð. Hann þjakaður af því sama áður greinir. Hann hringir í sína heilsugæslu og það 2 vikna bið til heimilislæknis. Hann bíður. Þegar kemur að þeim tíma, þá passar hann að segja rétt frá og draga ekki úr neinu, því hann óttast líka að verða hafnað á þessu stigi máls, en þangað hann kominn til að fá tilvísun inn í geðteymi. Hann fær að vita að hægt sé að senda beiðni inn í ný geðteymi, þó ekki sé það víst, en það muni fara eftir greiningu hans, alvarleika veikinda og búsetu. Hann þakkar sínu sæla fyrir að búa ekki í Hafnarfirði, því engin teymur ennþá kominn utan Reykjavíkur. Hann bíður nú milli vonar og ótta eftir svari hvort að þjónustan verður. Líðan fer versnandi, því hann veit ekki hvort hann muni fá þjónustu þar því hann hefur aldrei legið á geðdeild. Hann óttast að fá ekki þjónustu því hann passar hvergi í þau box sem kerfin 2 sem ráðandi hafa búið til fyrir hann. Hann bíður, en ekki á sínum forsendum og missir vald sitt. Loksins fær hann jákvætt svar þjónustu hjá teyminu og það svar að hann fái tíma eftir 2 vikur. Hann bíður. Loksins komið að tímanum hjá teyminu þar sem honum tjáð að hann geti fengið þjónustu sálfræðings, geðlæknis eða hjúkrunarfræðings, en ef hann sé mjög slæmur, fá hann hjúkrun heim. Þá væntanlega til að taka inn lyfin sín, ræða líðan sína og fá ráðgjöf ýmiss konar, meðal annars mataræði og hreyfingu.
Hann er mjög glaður að verða ekki hafnað á þessu stigi og finnst lukkan leika við sig þar sem hann þarf þá ekki að fara út og takast á við heiminn. Notandi finnur fljótlega til óöryggis með hversu langan tíma hann fái hjá teyminu, hvort unnið sé með tengslanetið eða fjölskyldunni og hvort hann fái aðstoð með tækifærin í lífinu. Á þessu stigi máls, gott fólk, er notandinn kominn í gíslingu hjálparleysis og öllum líkindum á örorku. Þegar bið eftir pappírum, bið eftir viðtölum laga ekki ástand. Viðtölin eru háð tímaramma og þarna eru stofnanirnar hafnar yfir einstaklinginn. Biðin er þó ekki það eina, hann getur ekki valið, hann er ekki á sínum forsendum, hann finnur ekki tækifæri til valdeflingar, valdi minnkar. Hvað gerir svo eftir þetta er okkur hulin ráðgáta. Eitt meginmarkmið geðheilbrigðisáætlunar er aukin vellíðan og betri geðheilsa landsmanna og virkari samfélagsþátttaka einstaklinga sem glíma við geðraskanir til skemmri eða lengri tíma, óháð búsetu þeirra. Í dag, 20. nóvember 2018, er ekki farið af stað með þessa teymistjónustu á Kragasvæðinu, hvað þá á landsbyggðinni. Ég held að geðheilbrigðisáætlunin hafi ekki ætlað að svona færi. Það er eitthvað annað í gangi sem ekki gengur út á að bæta geðheilsu landans. Samkvæmt lið A2 í geðheilbrigðisáætlun ber geðheilsuteymum að vinna eftir hugmyndafræði valdeflingar. Ekki neina valdeflingu var að finna í skýrslu stofnun nýrra geðheilsuteyma frá september 2017 og ég sé ekki valdeflinguna í útfærslunni heldur. Ljóst er að verulega vantar upp á skilning fagfólks hvað valdefling snýst og hvernig er unnið með hana til að tryggja að notandinn hafi eitthvað sína þjónustu og meðferð að segja. Valdefling er nefnilega ekki spariorð sem notað er á tyllidögum þegar hentar embættismönnum í þykjustunnuleik. Valdefling er verkfæri byggt á mælanlegum atriðum sem fagmenn og notendur geta nýtt sér markvisst í batamiðaðri vinnu. Og það er lykilhugtaki til að tryggja þjónustu við hæfi notenda samkvæmt tilmælum frá Sameinuðu þjóðunum allt frá 2010. Ég spyr mig enn og aftur, erum við hér að sjá mögulega gjaldfellingu á orðinu valdefling? Samkvæmt geðheilbrigðisáætlun er komið inn á 1., 2. og 3. stigs geðheilbrigðisþjónustu. Geðheilsuteymin í raun ekki samfélagsgeðþjónusta eins og þau eru hugsuð í dag. Þau eru lokað úrræði í báða enda þar sem einstaklingurinn getur meira að segja ekki leita sjálfur til teymis þó það væri næsta húsi við hliðina á honum. Það þarf tilvísun frá fagaðilum til að koma af stað og í dag er 2 til 3 vikna bið eftir tíma hjá heimilislækni. Svo ákveður geðteymið hvort viðkomandi eigi að fá þjónustu. Samkvæmt skýrslu stofnun geðheilsuteyma frá september 2017 hefur Landspítalinn forgang pláss inn í teymin frekar en einstaklingar með tilvísun frá heilsugæslu. En teymin hafa forgang á Landspítalann. Það sem við sjáum eru 2 stórar stofnanir að senda á milli sín einstaklinga og taka þar með völd af þeim. Einstaklingur sem hefur ekki háa rödd getur farið mjög illa út úr svona þjónustu. Það versta sem getur gerst í veikindaferlinu er að tapa völdum sínum. Ljóst er að þegar kemur að geðheilsuteymum þau ári á eftir áætlun. Það vantar verulega upp á að til staðar sé þverfagleg aðkoma sem fyrirhuguð í upphafi. Verulega þarf að bæta úr til að tryggja að samþætting og samfella verði til staðar á forsendu notandans og efla þar aðkomu notanda innan teymisins. Og það snýst ekki bara fjármagn, heldur hugarfarsbreytingu. Máli mínu til stuðnings má nefna að heilbrigðisráðuneytið taldi mikilvægara að ræða við alla aðra en hugurafl og notendur sem reyndar voru þeir sem voru að missa sína þjónustu við skipulagsbreytingarnar. Og það segir meira en mörg orð stefnu ráðuneytisins í geðheilbrigðismálum og samtal við notendur. Það er ekki heldur farið eftir þeim fögru fyrirheitum samþætta og samfellda þjónustu.
Í dag er ekki til staðar neinn samningur milli ríkis og sveitarfélaga samanber lið A1 í geðheilbrigðisáætlun og ekki búið að binda í lög að slíkur samstarfssamningur þurfi að vera til staðar eða hvaða þjónusta þarf að uppfylla. Þeir samningar sem nú þegar hafa verið mótaðir eins og til dæmis stofnun geðheilsuteyma hér á höfuðborgarsvæðinu byggja því á veikum grunni og eru kannski helsta ástæða þess að ekki var betur á málum staðið, meðal annars aðkomu notenda að öllu ferlinu. Mikilvægt er að notendur verði tryggt tækifæri að meta þá þjónustu sem þeim veitt, þar með talið samþætting og samfella sem á að vera til staðar í annars stigs þjónustu. Þverfagleg teymisvinna sem nú hefur verið komið á er með sömu starfsstéttum og vinna á geðdeildum. Sýnir að mjög litlar áherslur eru lagðar á sálfélagslega samverkandi þætti og getur leitt til alvarlegra einangrunar hjá þeim aðilum sem fá einungis vitjanir í formi heimahjúkrunar. Þar er nauðsynlegt að gera margfalt betur, ekki bara hér á Reykjavíkursvæðinu heldur á landinu öllu. Hætta er hins vegar á að sú takmarkaða nálgun sem kemur til dæmis fram í skýrslum stofnunar nýrra teyma verði notuð sem forskrift af því sem koma skal og byggir á þægindaramma og færibandavinnukerfis fremur en batamiðaðrar notendanálgun og þá væri betur heima setin en af stað farið. Teymisvinna getur verið góð en hún býður þeirri hættu heim að einstaklingurinn hafi takmarkað vægi og meira sé talað hann en við hann. Markmið Hugarafls hefur allt frá upphafi verið að styrkja rödd einstaklingsins og gæta þess að hver og einn fái tækifæri til að móta umhverfi sem hluti af hópi. Við höfum hins vegar fundið að þegar við fáum þessa háu rödd sem svo lengi hefur verið í dvala vegna veikinda okkar, verðum við óþægileg. Við þykjum vera vesen og í versta falli óþolandi, því við erum ekki alltaf sammála og tölum þann sannleika sem notendur þess kerfis sem aðrir hafa hannað fyrir okkur og þess kerfis sem geðheilbrigðisáætlun snýst Mig langar að leyfa mér í restina að lesa hér upp lítinn kafla úr skýrslu Sameinuðu þjóðanna í geðheilbrigðismálum sem við eigum að vera að fara eftir. Þátttaka í geðheilbrigðisþjónustu er tiltölulega nýtt fyrirbæri og flóknara en ella vegna djúpstæðs valdaójafnvægis innan heilbrigðiskerfanna. Mikilvægt er að greiða fyrir valdabliku einstaklinga, einkum þeirra sem glíma við vissar geðheilbrigðisþarfir með stuðningi gegnum frumkvæði þeirra, eigin talsmanna, jafningjastuðningsnet, þríhliða samtal og annað frumkvæði talsmanna notenda. Auk nýrra vinnubragða á borð við samvinnuverkefni sem tryggja þátttöku sem skilar einhverju og er dæmigert fyrir aðstæður í þróun og veitingu heilbrigðisþjónustu. Í því sambandi er mikilvægt að skapa rými fyrir frjáls félagasamtök og stuðningur við starfsemi félagasamtaka skiptir öllu í því skyni að endurheimta traust á milli umönnunaraðila og rétthafa sem nota þjónustuna. Ég er ekki hér komin í dag til að vera meðvirk stóru kerfunum tveimur sem eru orðin ráðandi í allri þjónustu, ráðuneytinu eða öðrum geðúrræðum. Hér nota ég mína rödd sem ég áður bældi í þunglyndi og lamandi kvíða til að tjá mína upplifun og hundruði annarra notenda sem ekki hafa ennþá fundið sína rödd. Hugarafl mun halda áfram að berjast fyrir sínum markmiðum og tryggja að rödd notenda og virk þátttaka í geðheilbrigðismálum sé til staðar. Aldrei verið meiri þörf fyrir sterk lýðræðisleg notendasamtök enda ljóst að enn er langt í land á mörgum sviðum. Það sem læra má af þessari geðheilbrigðisáætlun er að sjónarmið notenda lenda allt of oft undir og því verðum við að breyta í sameiningu og ljóst að það verður að minnstakosti verkefni Hugarafls í náinni framtíð. Ekkert okkur án okkar á að gilda þegar kemur að geðheilbrigðismálum líka og ekki tala bara við þröngan hóp notenda heldur alla breiddina líka þá sem hafa háa rödd. Takk fyrir.